Hello, hello. Topa huan a tang le tahum po khawm, Topa tuuhuan sungah hon vakvai, linglak suanglak lam gei-ah po khai cite, nisa lelin vul ningniang ta uh e. Tumul puansil langia lungsim nei, thu um mite khemin Satan hong lang, 666 kumpi nungzuite, Tapidaw gam mission field in zang ta. Topa bulom pua in nong cia zen tam, khitui tawh khaici na tu hong po diam? Kham mangthang khat bek na masuan zo diam? Kham lukhu in nang hong ngak takpi maw? Lungdamna tawh van innpi nong zuan tam? Tuu le keel hong kikhen ni ciang, beh le phung u le nau angvanna, duhhawp huaiham gilo elna etna, nei le lam sum le pai min le za deih man, Topa le a minamte zuak dai ta. Topa bulom pua in nong cia zen tam, khitui tawh khaici na tu hong po diam? Kham mangthang khat bek na masuan ding diam? Kham lukhu in nang hong ngak takpi maw? Lungdamna tawh van innpi nong zuan tam? Tuu le keel hong kikhen ni ciang. Leitung nopsaknate lunggulh in, Jesu le a thupha kheng liang ta maw? Pilna siamna nitha le ngalte suangin, gammang tuu bangin lam na pial ta maw? Topa bulom pua in nong cia zen tam, khitui tawh khaici na tu hong po diam? Kham mangthang khat bek na masuan zo diam? Kham lukhu in nang hong ngak takpi maw? Lungdamna tawh van innpi nong zuan tam? Tuu le keel hong kikhen ni ciang. Topa bulom pua in nong cia zen tam? Khitui tawh khaici na tu hong po diam? Kham mangthang khat bek na masuan zo diam? Kham lukhu in nang hong ngak takpi maw? Lungdamna tawh van innpi nong zuan tam? Tuu le keel hong kikhen ni ciang. Halleluiah. Nitak thumna hong kipansak kik zel a nungta i biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, ukzawhna tang tawntung ta hen. Tuni a tuam vilvel thungetna hun khat nei leng lunggulh ing. Ken cina a kuateng om hiam zong thei lo. Zan ni a khat tawh ka kiho leh, a ngap lo khat le nih ka theih om ahih ciangin a pulak nuam i om hia guai thunget. Tua ahi zongin, kei ahi zongin, i dam lohna Topa mai-ah, Topa in a damsak ciangin kha lam bek hong damsak lo in taksa zong damsak mate. Tuni in ah kei theih pen U Muang Nu, Pa Pian, ya Pa Sing Tawng, Pa Lam Thang cih mate, a dang thungetna ah phawk nop a om hia guai? A tuam vilvel in ah thungetna a hel nuam i om hia? Na khut ung lam un la, pulak dah un la, mate, lungsim uh ah na vei giugiau khat uh, thu na ngetsak nop giugiau khat uh, na lungsim uh ah na ngaihsut khat uh, na khut ung lam un la, ung gen khia kei un la, mate, Pasian in ah i lunggulhnate ung thei, mate. In ah, no na hih theih uh leh i vekin ah khuk din ni in, a tuam vilvel thungetna khat nei ni in, tua khit ciang i hunte a ban ah zom to ni. Van a sang belna mun ah om a, vantung leitung tuipi ciktui na khempeuhte bawlin, vantung thuap thumna cherubimte kikal hehpihna tokhom tungah tui-in, kote hong it hong lainat a, hong khah khong lo Topa, minthanna vangliatna tang tawntung ta in. Tanglai-in na mi siangthote natna satna a tuakte damna na piak mah bangin, Topa aw, tuni-in ah dena khut hong lam na tanote i lunggulhna khempeuhte ahi zongin, U Muangnu i natna ahi zongin, Pa Pian i natna ahi zongin, Pa Sing Tawng i natna ahi zongin, hiah U Lam Thang i natnate ahi zongin, Topa, nangmah in amau omna munmunah na hawh inla, nangma damna khutte na ngaksak ta in. Mawhna khialhna hang ahih leh mawhmaina na piaksak inla, nuntak kikhelnate nangmah in hong piaksak ta in. Uplahna hang ahih leh upna kicing guan inla, upna tawh dam hi, na mawhna mai hi a kici dingin na tate thupha hong pia in. Nangma minthan nading ahih leh Topa, kote i lunggulhna thungetnate bek hi loin, nangma itna tawh damna nong piaksak ding hehpih kong ngen uh hi. Tua lo lungkham sinkham khempeuh, vai tuamtuam thu tuamtuam tawh van gik pua hong pai khempeuh, dena na sia hong pai Sia Kim pua kipan dam lo khempeuh tunin nangma sungah lungsim pumpi damna hong piasuk ta in. Hih inn sungah Topa tuni-in na Kha Siangtho hong buaksuk inla, nangma ompihnate hong ngahsakin, na kammalte ka sim uh ciangin nangma kiang panin ah tel theihna ka ngah nadingun, lungsim siangtho, lungsim thak, ngaihsutna phate, nangma sungah lawpna, lametna, itna thakte ka neih theih nadingun, nangmah in kote thupha hong pia in ci-in hehpih ngenin Jesu Khrist min suan kong ki-ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Thungetna thupi hi. I Topa in ah i nget ma nangawnin hong pia nuam, i lungsim i ngaihsutna khempeuh hong thei Topa in ah hong pia dingin ah lamen hang. Thungetna ah a kuamah khempeuh kipanpih ciat ni. In Lai Siangtho dotna bel hi lian kei in ah, i dotnate mate, zan ni ah 30 val a phi lakah mi khat a veka man ahi ve. Kua in na om mawh vua guai? Mi khat pen a veka man sitset, nambat khatna pen T tawh F tawh a laih kawikawi khawng om mate, laih se kei leng a man zaw cih khawng zong om mate. In a Lai Siangtho mun i gen hi mawk ahih ciang mate, Rom a lian 5 neu 5-te ah Jesu kiang pana hong pai lametna i neih ciang lungkia cih bang om lo cih. Tunah dotna nihna pen nambat khat, Timothy in thuthuk a cih pen bang hi mawk a le? Pumpi a hong pianna ci ei maw? Jesu pumpi a mihing a hong pianna pen thuthuk hi, zai lua hi, kitel zo lo hi, telhak hi cih mate. Tua pen Timothy masa bangzah? 3 B maw? Zan ni a a phi nihna ka gen pen zong kitelkhial thei. B. Nambat nihna, zan ni a i genna ah mihing dinmun, mihingte hih bang hi, sisan lakah kibualbual hi cih pen bang bu sung ahi? Ezekiel 16. Nungak tangval khangno papi thei mahmah mate, nupi thei mahmah ngei. Thumna, mawhna sisan lakah a kidiahdiah kim lai pen Pasian in bang ci hi? Paikhia ci maw? Nungta in. Aina B, B pen a hoih dan hi. Nambat lina, kha lam i dam nadingin i kal masa dingin bang hiam? Thunget maw? Lametna maw? Bang ci le zan ni a hiah slide ang suak zen ahi ve. Zing na theih keu le zing ciang, ni den ciang na en kik leu cin. Bang ahi khalam i cidam nadingin i kal masa pen Pasian itna maw. Pasian itna. Zani a i thulu i ven. I kal masa ding Pasian itna. Aina. Pasian itna na phawk cianga na lungsim khempeuh, na kha khempeuh cidam thei e. Kipiakkhiatna Pasian a dinga kha lamah i cidam theihna dia Pasian hong itna tel lopi a lawp kei cih bang, kipiakhia kei, cing kei cih bang om thei lo. Aina thuak kei, kai kei cih bang om thei lo. Pasian itna hi kha lamah i cidam nadingin. Koi a tawh ding Pasian itna? Theih lel ni mah. Ngana, John in Pasian Tapa Jesu bang le bang tawh kidim ci hiam ci? Thuman, thutak le hehpihna. Mate, Johan in siangtaka hong gen inah sina, mate, tua pen i upmawh pen man lo thei ka ci. I theih kei leh i upmawh loh pen hih ding hi zen ahi ve. In zing ciang a baih mahmah kha dih lai dih ve. Ko gaimon lai-ah bang hih kei uh hiam cih leh, upmawh, na upmawh ahih leh bang ci ding? Na telphat kei leh upmawh gelh ding, tua ahih leh mat kipia ding hi zen ahi ve. Maw, na khialh sang na upmawh ahih leh upmawh ci ding. Zing ciangin zang ni maw. Bonus, zani a thugenna ah mihau i cih kuate hiam ci? Mihaute bang ci le? Mihau i cihte in Pasian kul kei. Biakinn pai zong kul kei. Aina, US a bang mihau tam mahmah in, mihaute in bang ci? U le nau tawh zong kithuah lo. Pawlpi cih zong nei lo. Kua Pasian cih zong nei lo. Hau kisa ta e. Leitungah kei le kei in piang thei kisa lel ing ci ahi ve. Tuate tungah bangmah thu lut thei lo zaw deuh ahi ve. Aina, mizawng i cihte pen a kilehbulh ci ni maw, a kilehbulh. Tua hanga mizawngte kiangah Topa Jesu thuhilh dinga pai ahi ve. Nihna, zani ah na ciahpih thu gelh in. Bang ciahpih hia guai zani? Mizawng ciahpih mate. A tuamtuam. Lungdam mahmah Topan. Hihte tawh hong tawh kuang henla, a neu ciauciau, a neu ciauciau, suangpi suangneu in thek a cih dana semkhia lo ding, kuangkhia lo ding kisa a, a neu ciauciau a, a sin hi zen hi. Hihte pen a khuampi ding, a lamlam tawh hih maninah Topa Kha Siangtho in i phawkkhak mangngilhte zong a thakin ah hong phawksak kik henla, ama i Kha Siangtho hopihnate a thakin ah eite hong ngahsak ta hen. Zani a i cih danin bang ci eite? Khangno semsem, mate, i mangngilh a, kei ka zani a ka ciahpih tua pen ahi, khangno semsem bang hang, Jesu sungah mi thak hi den kei, a thak hi den kei cia tua pen i ciahpih ding hi ve. Kei zani a lian neu hi nawn lo, zani a ka upna pen kizang thei nawn lo, tuni a no suah kik ding, zani a ka thunget pen kimang thei nawn lo, tuni a thak a ken thu ngen ding, Pasian tawh ki-ap kik ding, tua pen bang ci? Mi thak Jesu sungah zingsang siman no suah den a thak i hihna inah i maite hong taisakin, an kam hong limsakin, mate, i hekdan hong nuamsak hi. Tua dinginah Topan kum a khiam den dingin, a kithakpat dingin nisiminah eite hong lawng semsem ta hen. Lametna thu i gen khin a, itna thu i gen khin a, tu-inah a si cimit dektak nuntakna. Bang dan hi mawk ai dia guai? A si cimit dektak nuntakna. Si cimit dektak. Zuzen. Bang hai dia si cimit dektak? Si cimit dektak. Ha? A kesuak dektak. Aina. In Esther te hun lai-in zong a na phut khak uh ahi ve. A minam khempeuh uh, Judah minam khempeuh, Jews minam khempeuh kithat ding hi mawk ahi ve. Esther in bang ci, kumpipan kei hong sap loh la sawt lua, a ciangkhut hong ngat kei leh, a ciangkhut hong khak kei leh bang ci ding? Si cimit ding hi zen ahi ve. Esther a kilo nawn dia. Esther laibu sungah kilo nawn lo dia, tun zong kigen nawn lo ding ahi ve. Tua teng a luang khaminah ka sih cimit le zong, ka sih le zong, ka sih. Aina, Esther in a minam a dingin a kipiakkhiat mah bangin, tunin i Topa Jesu in ka sih cimit le zong Topa, Pa aw, kei deihna bangin kei nangma deihna hi ta hen. Tua pen bang hang hiam cih tuni-in ah a sin ding hi hang. Topa Kha Siangtho in i lungsimte a thakin ah hong lawng hen. Pasian in ama hong itna koi bangin ah hong lak hiam cih leh lametna hong pia hi. Aina, itna sungah lametna Pasian in hong pia hi. Tua hi ciang i tate i it ciangin ah zong bangci bangin ah en lametna pia ding. Khat veivei i tate i it luat ciangin ah i thu mang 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 dingin sem dingin i lungnop khat ciangah siamsia ci ziau pahtawi ding maw? Koici bangah i tate i itna lametna pia thei ding hiam? Pasian eite hong itna lametna eite hong pia hi. Itna hong lahna lametna. A nihna, zani a i gen Ezekiel sunga mah bangin ah sisan lakah mawhna pi a om naungek bangin ah eite hong genin ah a itna hong lakin ah Late sung ahi zongin, Paunak sungte ahi zongin ah gentehna tuamtuam tawh Topa in eite hong itna hong gen hi. 2013 in Houston a naungek kipai a thei kha kua teng guai? Na thei kha uh hia? 2013 ah nupi khat in ah ninbung a gal a det leh saphuk lai tangtang e. Huih mut hi inteh ci. A huih la nung hi sam kei ve aw. Cin a va pai leh naungek kipai na hi mawk ahi ve. A suak tung, a si tawh, a bang tawh naungek kipai om ahi ve. Tua dinmun a eite hih leitungah Pasian itna om kei leh a hathat in ne tum dinga a ki-om ahi ve. Pasian itna om kei leh eite dawimangpa in a ut teng a ut a nuama eite hong omsak dingin a kipawl zozo a hathat in ne in ah nungta dinga dawimangpa in hong koih lel nuam dinmun in Pasian hong itna nam nihna, nam thumna ah a dang khatah bang hong lak hiam cih leh biakbuk ah hong lak ahi ve Pasian hong itna. Pasian i biakbuk le Pasian hong itna koi dan hiam? I telna guai. Biakbuk thu bang hanga Pasian itna hi ci thei ding hiam? Tanglai-a Mosi te le amau i suan le khak hi Israel te a ding bek hi lel lo hiam? Tua Pasian hong itna bang om hiam cih tawmcik en ding hiam? Tampi biakbuk thu pen zai lua ahih manin a vekin en kim zo lo ding hiam? Hih leitunga Mosi hun lai a lamsak biakbuk pen vantunga limcing, mate, vantunga bang lianin ah a muh bangin ah Pasian in ah Mosi a lamsak ahi hi. Hih Pasian hong itna pen biakbuk sungah Pasian hong itna lampi om hi cih pen siangtakin kitel a, tua biakbuk sung i et ciangin, biakbuk sungah nasepnate i et ciangin Pasian in mihingte lametna hong omsak dan pen biakbuk sungah kimu thei hi. Tua hong in Late 77 a neu 13 ah ei lai-ah bang ci ahi guai? Pasian aw, na lampite a siangtho hi cin. Te la pa lo. Ahi ve. A diakia Kawl laite zong ka et hi. Te Kawl lai-a zong siangtho hi ci ziau ahi ve. Hiang hiah NKJV ahi zong, King James Version te ahi zong in ah Topa na lampi pen koi a om hi ci? Biakbuk sungah om hi ci zen ahi ve. Tua hanga hih hotkhiatna lampi pen biakbuk sungah om ahih ciang biakbuk thu tel lopi in lungdamna thu gospel hilh cih bang om thei lo ding ahi ve. Tamveipi David in Pasian i lampi, Pasian i zia pen biakbuk sung David in na gen kik den kei ahi ve. Tua hanga gupkhiatna thu i tel nadinga Late sung i tel ding, Lai Siangtho na sim ngei vet kei leh Khristian lo khat adingin Lai Siangtho sim ding a masa penpen ah Johan sim masa pen ding. Lai Siangtho lui sungah Late sung sim masa penpen ding. Bang hang cih leh Late sungah Pasian itna, Pasian i lampi, Pasian i zia le tong tampi tak gentehna tuamtuam le phatna tuamtuam tawh om ahih ciangin Late pen nakpi takin thupi hi. Topa Jesu hong thuakna liante zong Late sungah kigelh in ah, Late in ah tampi tak Pasian hong itnate hong musak thei hi. Tua ahih manin Khristian hi in Late a patna pan a tawpna dong zo nai lo a Khristian hi cih pen a kitangsam khat om lai ding hi cih tuni in ah a thakin hong phawksak nuam ing. Late 102 a neu 19 pan 21 sung i et suk ciang hih biakbuk panin ah Pasian in van biakbuk panin ah hih leitung hong ensuk hi ci zen ahi ve. David in Pasian in vantung panin ah hih leitung ensuk a, bang dinga hong ensuk ahi dia? Amah in bangci thongkiate dan pia ding maw? Thongkiate i tauna za dinga, si dinga kimawhpaihte bangci a khahkhia ding hi. I thongkiatna zan ni a i cih dan mah in ah kolbulh i thuak zenzen loh hang, I lungsim sungah mang thei lo, siatna ahi zongin, hazatna ahi zongin, mi gensiatna ahi zongin, lungkhamna tuamtuam, hauhnopna lungsimte ahi zongin ah, mi tungah tuannopna lungsimte ahi zongin ah, Pasian thu phawk lo in ah leitung pil nadinga nakpi takah hanciamna thong tuamtuamte panin ah, Topa aw, hihte nusia nuam ing ei Topa, nangmah in hong dawng o ci-in kiko leng Pasian in vantung biakbuk sung panin amah in hong ensukin tuate i tauna za ding hi. Tua ahih manin i nitak masa i gen Manasseh Pasian langpang in ah Pasian a phinpa ci zen ahi maw, Lai Siangtho ah Pasian a phinpa nangawn i kikona Pasian in za hi. Tua hi ciangin eite sisan lakah mawhna lakah i kidiah hangin ah Topa aw, mawh nei kei hong hehpih in ci leng Pharisee pa sangin ah siahdongpa in Pasian tawh kilemna a ngah zawk mah bangin tuni in ah nang le kei in zong Pasian tawh kilemna i ngah ding hi. Si dinga kimawhpaihte honkhia hi. Aina, tampi a kigen pen singlamteh tunga pa nangawn lametna om lai ahih leh tuni in ah nang le kei biakinn sunga om lai, lai panin ah a ente ahi zongin ah Topa tungah i kikhel a i kisik kik ding nang le kei adingin lametna bangzah om lai hiam cih a thakin ah van biakbuk panin Topa in hong ensuk hi. Thu i nget ciang bangin den a kei man thu ka nget ciangin ah vantung thuap thumna ah Ezekiel te in zong ngen, David in zong ngen ahi ve. Vantung thuap thumna cherubimte kikal hehpihna tokhom tungah tu cia thu ka nget cia ka mitkha in Pasian omzia ding, vantung omzia dingte ka mitkha in mu thei e. Tua hi lo pi a vantung a om kote Pa aw ci-in thu ngenin koi teng hiam khat vom mangmang thei ahi ve maw? In i lungsim sungah i bawl theih dan zong kibang lo thei. Tua hi ciang i thunget ciang i phawk dingah Pasian in den a bang ci hi, vantung panin a biakbuk panin leitung hong ensuk a thongkiate khah dinga, tua hi te bang ci, a si dinga kimawhpaihte a khahkhia ding hi, thongkiate tauna za ding hi. Tua pen gospel i cih lungdamna thu i cih tua ahi ve. Pasian in huhnop cihtaka hong huh nuam in tua Pasian i zia le tong dana hih Mangkangten kong huh thei ding hiam? Dong phot se ve maw? Pasian in huhnop cihtaka hong huh nuam. Isaiah 65 i et ciangin ah bang ci, ka mite i thungetna pia dingin a baihsan ka kiging hi. Ahi hangin amaute in hong ngen lo hi ci zen ahi ve. Na ciau ciang Isaiah 65 na en leu cin amau thungetna dawng dingin a baihsan Pasian kiging ging hong nget lian le pia ding ci. Ei buai luai nasep teng tawh mate ko kiang bang hi le temtat nading tawh sunsiah tun nading tawh a tuamtuam tawh mate buai luai ciangah thu ngen mahmah lo Pasian in pia ding ci. Dawimangpan khatvei bek hong ngetna hi pia pah ken ci. En zan ni a i nget mangngilh lai. A zing ciang a thak khat ngen. A zing ciang a thai ciang a thak khat ngen. Pasian a ding a laklawh mah a lai sai khat meng pia lai leh hong ngen lai leh aina. In dawimangpan zong i sun le zanin i sanggamte a mawhsak pa ci ve maw? Tua hi ciangin ah Daniel tungah zong i theih mah bang kal thum sung vilvel dawimangpan en lai phot o a takpi ahi hiam? Cia khakin Pasian lungduai dan mate Pasian a hiang i nget tete le Pasian hong pia veve hi. In ka nu tuma kum nih lai, kum nih lai in ah Oklahoma camp panin ka ciah ciangin ah zingsang phone line haksa pian ahi ciah zingsang ah ka mualtung ka kahtoh le ka nun nong ciah nai hiam hong ci. Zan 12 ahi ve a mangkhak. Zingsang nai 8 cianga mualtung ka kahtoh ciah tua message hong lut. Te phone set ka pa tawh kiho in na nu tuzan a lutang na pian ihmu thei pha kei ve aw ci. Aw tua le kilah kul lo ding maw ci Sunday ni ahi ve. Emergency pai kul tam cin pai dinga kigen in ah tua le ko u ka ut pan ciah ding nai 5 nai 6 bang kipai ci. Ka tun uh ciang uh a kiho. Na nuam tuam Thailand khawng na pai thei. Eite hu ngaih lai ni a zing ciang cin ah nai 6 nai 7 khawng nai 5 nai 6 khawng hi ta eite cin. Tua le ciah in ah kikhen in ah ka u in ah nai 7 nai 8 pawl cianga hong paute hong ngam pau pian ve aw. A pau dan man kei ve aw. An a nek lam zong thei kei aw bang ci a le hong ci ahi ve. Tua le bang le bang le emergency pai ni cin pai in ah emergency pai kei uh a emergency ka pai uh leh siavuanten CAT scan hong bawl in ah a khuak CAT scan hong bawl cianga a khuak sungah si lut ci mawk. Zatopi puak kul ding hi ci. Tua le koi teng zatopi puak ding hiam? Ya ko kiang pan a nai Amarillo. Amarillo ding maw ai kei leh Oklahoma City ding hiam ci. Ana appointment ngah theih masak penpen hi ding hi cin. Topa geelna tawh Amarillo ko kianga nai pen lem lo bilbel cinin a gamla Oklahoma City ngah, OU Medical Center ngah. Tua cianga a zanzana ka nu tawh ko vanleng tawh lengin ka uten mawtaw tawh hong delh. In a tomin a gen leng ki-at ding cin, nai 4 ki-at ding, a cian pen 30% bek cian om hi ci ahi ve. Na kizo uh hiam, tua ci hiam ci. In ka nu tawh zong bel kiho thei sitset lai lele. A zato, a zato ah. Tua ciangin ah ka pate tawh ka ute tawh thu ngenin khensatin hong ki-atin, hong hoih, ni khat ni nih hong hi in, kei thugen ding nipi ni tawh hong kinai ta ding ahih teh ci-in ah kikhel ni cin, kei ciah in ah Kau Thang hong pai kik ahi ve. Kau Thang le Kau Sang tawh ka pa tawh ka unu tawh amau ngak. Kei ciah. Ka ciah cianga an ne dinga kithawi lian. An ne dinga kithawi lian in ah, i nu na ciah khit ciang lem kei vaw, lamet om nawn kei, hong kileh kik in hong ci mawk. Ehe ci. Tua le lawmnun tua hi le pai ding hi le ci, an hong thuk ahi ve. Kei le Khai Boih. An hong thuk. Tua cianga an ne lo ding cin, biakinn pai ning ei ci. Tua le Khai Boih in ken hong zui ning ei ci. Biakinn a pai, biakinn a thu ngen. Biakinn a thu ngen. Phone kiho leng lah sanggam teng ya kap kei ta mawk uh. Zato ah kah citaka kah, ICU ah kap citaka kap. Tua cianga biakinn a thu ngen. Pulpit ah ngen. Thu, ka nau tawh thu ka nget khit uh cianga bang le bang le, nau aw nang a nungah va om inla, phone na kem inla, thu khat peuh om le hong zasak o cin. Thu ngen, thu ngen, thu ngen, lasa, thu ngen, lasa, thu ngen in ah tua teng tawh om in, khuapih teng in ah, Gaimun a om khuapih teng, Zomi teng in ah ka inn vuah na pai, ka inn vuah na pai teh kei om lo. Kei ka om loh cianga amau biakinn ah hong pai uh. Ken thu ngen, amau hong pai pah ngam lo, ka thunget man cianga ka hah leh lawmteng ka kiang om. Tua hi leh hiah hong kipai ahih teh bang cih ding ka hiam cin, ciahsuk limlim ning ei ci, ciahsuk. Inn ah ciah. Inn ah ka ciah cianga biakinn ah hong pai sanga inn ah hun khat na om ta. Bang le bang le pai ding khensat. Tua le hong zui ding na hih vua le zing ciang khawng ahi zongin ah khuavak khawng ciang pai mai leng e ci, nai 10, 11 kim hi ta. Tua cianga aw, hawh kei le tun pai ni ei ci. Phone tawh kiho leng lah sanggamte kap lai mawk ai cia, lamet om nawn lo, amau muhna lamet om nawn ngiat lo. Tua cianga mawtaw tungtuang, mawtaw sagih hiam khat pai, a zan a zana pai. Cianga ken mawtaw hawl, ka nau ka giat uh, hiah ka innkuanpihte tawh ka vek vua pai in ah Khai Boih kiangah Late 20 hong sim uh ci, Late 20 a ngaih a sim, lasa, tun Late 27 hong sim uh ci. Lai Siangtho mun, a mun pia ka deih teng simsak, thu ngen pai, thu ngen pai, thu ngen pai, a lamdang dan, Pasian i hong itna, Pasian a hoih dan, ka tun uh ciang na ihmu thei in hong khanlawh cianga a ngeina bang kik e. A ngeina bang kik in tuni ciang Topan kum 2 vilvel tuni ciang hong damsak bek hi lo in ah, biakinn hong paisak zo in, hong kikhawmsak zo in tuni ciang Pasian min phat khawm thei. I Topa hoih, i Topa Pasian minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Hih pen teci pang lo thei lo. A si dinga a om kim lai Pasian hong phong. Kawlgam panin ah India a om lai un India a bangmah i neih loh hangin ah India a hoih pen ah na kilak un ci, India ten zong a mu lo. In a lamdang in ah Kawlgam pana hih lam a manlanga hong pai thei bilbel, US hong tun khit uh kha khat khit cianga hih thu teng hong piang cinin. I gam hi leh zong a sum bangmah tat nai ding om lo. A bilte zong bangmah ei hih zawh ding om lo. Ahi hangin ah Pasian hong vaihawm ciang, Pasian hong sik ciangin na khempeuh a lem dan, lamet nai Topa sungah a om dan, i Topa in hong it dan, vantung ama biakbuk sung panah leitung mite hong ensuk a, i taunate bang ci hi den en, hong za in ah bang ci, hong khahkhia nuam i Topa hi. Mate, i lungkhamna pan hong khahkhia nuam i Topa hi. Tua hi ciangin i lungsim khempeuh tawh kitamkham in ah Topa kiang ngen ding hang a, Topa in eite hong honkhia ding hi. Tua dingin ah tuni in ah natna satna tawh hong paite ahi zongin, lungkham sinkham mite ahi zongin, Topa in lungnop tawldamnate eite hong pia kim ciat ta hen. Pasian hoih dan tua teng khit ciangin eite in bang ci ding? Topa min phat in ah Zion ah Topa hoihnate, Jerusalem ah Topa phat in ah ama thu genkhia ding hi hang, teci pang ding hi hang. Muvanlai tawh eite hong kha in, hih US hong tunsakna pen Topa min phat a, Topa adingin na semkhawm a, khut kikhat a, Pawlpi a ding hi lo, Topa a ding. Aina, khat veivei ciangin ah Pasian nasep i cih pen pawlpi a ding zong kisem kha, kingaihsun kha dei ve. En hi sem leng i pawlpi in bang phattuam ding? I pawlpi in bang phattuam ding loin, ei Tulsa omte, Tulsa om pawlpite hangin Tulsa khua in bang phattuam ding hiam ci ahi ve. I gulpi pen Tulsa a om micinate, Tulsa a om natna satna neite, hih pawlpi in bangci bangin ah noptuamna pia thei ding hiam? En hi sem leng, hihte huh leng i pawlpi hong lut ding hiam hi loin, hih pawlpi in ah Tulsa khua ding bang phattuamna sem ding hiam cih pen the kingdom of God ahi ve. Pasian i gam a ding sem ding a, pawlpi a ding sem ding lo a, Pasian gam a ding i sep nak le Pasian in ama mite ama tuhuang sungah a kaikhawm ding i Topa ahi hi. Nang le kei in i kaihkhop le kaikhawm khial kha ding a, tahum tampi kikaikhawm kha thei ding ahih manin ah, i Topa kaikhawmsak ding a, nang le kei in a thu i gen dingte, ama i sep dingte a sem ding hi zaw hi hang. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. I Topa huihnate tua bangin pulak ding hi hang. Van biakbuk sungah eite in kua nei hi hiam? Tulpi khat a nei i hi. Hebru sungah siangtakin hong gen in, nang le kei a dingin vantungah siampi lian pen khat i nei hi. Tua siampi lian pen nang le kei a dingin bang hong sepsak a, hih leitungah aman bang sem a, tu laitakin vantungah bang sem hiam? Si cimit dektak dinmunah a omna thu kikum ding hi hang tuni-in a bulpi ah. Van biakbuk pen mihingte bawl hi lo, Pasian i bawl. Van biakbuk sungah nasempa eite in ah tulpi palai khat a nei i hi hi. Tua ahih manin tua hong hehpihpa palai i cih khit ciangin ei lam hong pang ahi ve maw? Awngtuai, no lam hong pang lo, awngtuai a la na om uh hia, a nei na om uh hia? Awngtuai tawh hong kitensan ziau cih khawng. Leitungah bel tua dan om thei maw, pawlkhatte kha sia mahmah thei. Aina, awngtuai zangin a awngtuaite tawh na kiteng ziau thei. Aina, tua dan na om uh leh lah, lainatna, hehnepna khat la bek hong sak leng hi lo diam, te khut hong lam leu cin. Tua bel ci pah sam kei ni na. In, i Topa Jesu tua banga titsa phauh ding nam hi lo ahi ve. Tua ahih manin Johan in bang ci hi, thuman thutak le bang tawh kidim ci hi? Hehpihna tawh kidim. Pasian Tapa Jesu van biakbuk sungah Pasian taklam a tu-in, amah in biakbuk sungah na semin, tua pen nang le kei siampi lian i tulpi ahi hi. Tua siampi lian tulpi pa i nasepna, van biakbuk sunga nasepna i tel nadinga Pasian in Mosi kiangah mual tunga kong lah, van biakbuk bang lianin hih leitungah lamin ci ahi ve. Hih biakbuk sung, bang hangin biakbuk thupi hiam cih pen hotkhiatna ding bek hi lo in ah, Pasian phat dan ding ahi zongin, mawhnate Pasian koi bangin sawp siang a, koi bangin hih hiam cih pen i tel nadingin ah biakbuk a kul ahi hi. Hiah biakbuk en leng thei hang mate. A masa penpen gangawh biakbiakna in haltum na tau ahi ve. I mawhna khempeuh haltum nadingah i phal nading hi zen ahi ve. I mawhna khe, mawhna a nei mi khat in tua mawhna a nei lo gan khat go dinga, tua tengah a nek dinga a huai lo khempeuh haltum ahi ve. Tua teng leitung ahi ve. Topa Jesu kikhamna limcing ahi ve. Tua hi ciangin ah siangtho mun le siangtho bel mun, vantung Pasian i nasep hi a, hih Lai Siangtho anlumte Pasian kiang pan hi a, khuai meivakte kha siangtho tawh eite tangkhia i om theih nading, vantung biakbuk mawh maisakna thumnate le mawhna koi bangin kisiansuah hiam cihte, a tisa in hih biakbuk tawh kisai pen kicing lua a hiang, hih lak panin a mungpi khat tuni-in ah a gen bek ding ihi hi. Biakbuk thu a kicinna le a thukna pen zai mahmah in ah a kal a, a kha a sin ding ahi ve. Mosi in ni bangzah sung sin ahi biakbuk thu? Biakbuk thu sin a a pai kal a milim a bawl man uh hi ve. Ni 40. Mosi in ni 40, Pasian biakbuk thu ya teng a ngah nading a amah mual tungah ni 40 bang sawt lo ahi ve. Nang le ken zong ei a ding hileh ni 120 bang hi lo dia. Aina, 43 bang tawh khangsak lai leng. Tua ahih manin biakbuk thu pen a zai lua, nang le ken phekphek ni khat thu a i hih ziau ding hi lo a, Jesu i nuntak ziate bek hi lo in ah, biakbuk sungah amau in siansuah ni cih khawng, ni thupi deuh khawng nei, Pengkul pawi cih khawng. Deihtaka pengkul a mut uh ciang, pengkul a mut khitte bang ci. Siansuah hun tung ding tai tua ni 10 sung pen amau deihtaka kigingin siansuah ni cianga na mawhna mai kei leh minam pana kihemkhia lian ding hi mawk ahih cianga tua siansuah hun pen amau a ding nakpitaka thupi ahi ve. Tulaitaka nang le kei van biakbuk sungah tua siansuahna pen a kibawl hinah tua ong kei leng bang ci. Nihvei sihna hong kilom hen dingin haltum dinga hong kikoih ding zen ahi ve. Tua ahih cianga nakpitakinah i kigin tu denah i kithawi theih dingte i kithawi ding. A tang dinga kikham, a tang dinga kikham khat a kisam ahi ve. Dena i gensa mah banginah mawh nei khat a om leh zum lo taka ngaihsun cin ua. Tulaitak hi leh bel bang i ci tam thei khang. Mawhna na bawl leh nang tuuno khat kai geigei ding mawk na hi ve. En i mawhna nangawn ei le Pasian kikal a pulak nuam lo. Amau lai bang mawhna bawl leh vakhu maw tuu maw bang kai geigei. Siampipa a biakbuk a tunte bang ci. Go. Mawhna neipa hi ngei. Baih lo ding e. Aina. Bangmah liamna baina a nei lo gan khat mawhna nei khat in go. Ei hileh ken go ngam kei veng aw. Cih bang Pasian ah tua bang om ngaingai lo. Kei la siam kei veng aw, kei tua ci veng aw, kei tua ci veng aw ci om lo. Mawhna na neih leh nangmah in nang gan ding go ding hi zen ahi ve. Kei numei hi veng aw. Ka zi a ka gawhsak thei dia. Gawhsak thei dia. Cih bang om lo, mawhna neite in amau a mawhna tawh kituak a va pai in va go ahi ve. Tua hi cianga mawhna pen Pasian mai-ah siangtaka i pulak ding pen hih biakbuk in hong gen, hong telmuhsak dan ahi ve. I im het lo a Pasian mai-ah i mawhnate, Topa ka mawhna hih bang hih bang hi, hong maisak in. Mi tungah i mawhna hi leh lawm nang tungah hong khial kha ing ei, siangtaka kigen ding tua pen Pasian i zia le tong ahi hi. Bang hang cih leh mawhna a kibawl nak leh khat a sih kul hi mawk ahi ve. Mihingte mawhna, mihing tung panin tua bangin a kigawh khit ciangin, tun ken mawhna nei, mawhna hangin a ken tuu go, tuu ka gawh khit cianga tua teng pen, tuu tungah, tuu paninah siampipa tungah kitei in, siampipa tung paninah biakbuk sungah kitei ahi ve. Kum khat sung tawntung biakbuk sungah na mawhna teng a bang ahi ve. Siansuah ni a tun cianga tua teng khempeuh, mawhna mai khempeuh Azazel keel tungah a kikoih pan, biakbuk sunga kum khat sunga mawhna a cian khempeuh tua dawi keel a kici tungah a kisuana gamlak a kikhah ahi ve. Tun tua pen Pasian in van biakbuk sunga mawhna om zeizai teng pen siansuah ding ci-a Daniel a lian 8 a neu 14na sunga a gen, ni 2300 khit ciangin biakbuk kisiansuah ding hi a cih pen tua hi mawk ahih cianga, siansuah pawi Israelte hun lai-a nakpitaka dipkua pengkul tuma ni 10 sung kithawi khola siansuah pawi ahi uh. Amau adin ni 10 sung, ei adin kum bangzah, ni bangzah bangtan sawt ding thei khang, nang le kei a bang hun a kikhen ding zong thei khang. Aina, van biakbukah hih thukhenna tawh kisai tawmcik en pak leng. Nambat khatah, tu laitakinah sittel thukhenna om ahi ve. Tua pen kua i phattuam nading hiam cihleh, kua ding hiam cihleh, vantung mite a ding bek ahi ve. Vantung mite in, hiah, paneu, vantung pai ding kilawm ding hiam, kilawm lo ding hiam ci amau en e, sittel uh e. Aw, pass, pass huai mai ei Topa, na thukhenna hoih mai, pass huai mai ei cia. Van mite i et ding ahi ve tu laitakah investigative judgment pen. Nang le kei in phattuampihna bangmah om lo. Ei thukhen a thuak hi lel ahi ve. Vantung mite in a laibu lema, aw. A hiang kum 1000 man khit cianga thukhenna khat om leuleu. Tua kum 1000 khen cianga midikte i a ding phattuam nading ahi ve. In, a ni masa i gen dan ma, Stephen in Paul a muh ciang, a Paul mawk. Aw, Paul kei tawh hia vantung a om ding mah ahi ve. Midikte in siangtaka tel sitset ding, midikte phattuam nading ahi ve. Mawhneite in tel nai lo ding, a bang hang kei vantung tung lo vial cia a pau theih nading om nai lo. Ahi hang vantung paninah kum 1000 man khit cianginah Topa Jesu khuapi siangtho tawh hong tuahsuk cianginah tuu le keel a khenna hong om ahi ve. Tuute a taklamah khuapi siangtho sungah, keelte a veilamah a ciak nuam teng ciak hi ta. Topa Jesu hong pai ciang tuu le keel a khen ding hi lo ahi ve. Kum 1000 man khit cianga tuu le keel a kikhen hi ta. Taklam a te khuapi siangtho sungah, veilam a teng khuapua ciak ta. Topa ko nang min tawh dawi hawlkhia. Aw hi maw, hih teng na en phot lai dih ve. A lai sai hi zom ahi mate. A sunga ten ko ka tua cih loh pi uh ahi na. Tuu le keel a khenna kum 1000 man khit cianga hong om ding siangtaka mawh neite in zong a ngah lohna thu thei. Gupna ngahte in zong a ngahna hang thei. Tua teng a veka hong kitel, hong tel khit cianga khuk khempeuh khuk ding, lei khempeuh in Topa aw na thukhenna man ei hong cih khitte bang ci ding. Mawh neite in ah hih khuapi siangtho sim ni hong cih ciangin kah le meikuang khia dinga nih vei sihna hi ding hi. Tua hi cianga tuni-a i gen nadingah, i gen nopna hih biakbuk thu sungah tu laitakin mawhna khempeuh van biakbuk sungah a kikhol hi-in ah siansuah hun ahi ve. Tua teng khempeuh i telkhialh loh dingah Atonement Day cih siansuah ni-in ah zong daily sacrifice a pai veve ahi ve. Maw, nisim a zing le nitak biakbiakna zong a pai veve. I mawhnate tua bangin ah ei tung panin ah ganhing tungah, ganhing tung panin ah biakbuk sungah kitei in ah, tu-in ah van, tua teng khempeuh pen van biakbuk ah nasep i tel theih nading a Pasian hong gen ahi hi. Hih Ezekiel lian 16 in eite bang hong phawksak? Hotkhiatna Pasian in geel hi. Ei mawh nei mite Pasian in hong honkhia nuam hi cih pen Ezekiel in hong phawksak ahi ve. I dik man hi lo. Pasian in lametna om lai hi. Hihte khatvei cian pia lai ding hang, lametna om lai hi. Honkhia ding hi hang cih a geelna pen Ezekiel a lian 16 sungah hong koih a, nin bulom bangin amaute ka nusia kei ding hi. Amaute ken ka don ding a, amaute ka it hi. Ka itna amaute tungah ka lak ding hi ci-in ah Topa in eite tungah lametna hong pia ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian hong itna hih zahtaka hong hotkhiat nop dan tuni-in ah nang le ken i tel nak leh nuam lo, lungdam loin kua om thei nawn ding? Ahi na, lasak ding khawng kua kikai nawn ding? Thugen ding khawng kei ready kei ngei ci bang om lo ding ahi ve. Thugen ding no kal khat bang gen khol buang lo a, tua bangte thugen a seh loh ding e ua. Bang hang? Pasian tawh a tawntung a kizop a nei lote hi mawk ahih cianga thugen ding pen kal khat bang a kha bang a kigen khol ding. Tu le tu a ko kianga ka upa pa uh, Philippine pa, thu nong gen dia ci, okay, hi ziau, gen suk. Vek a, a khuak sungah om a, Lai Siangtho sungah zong vek a kui zihziah, gelh zihziah. Tua hi ciang nang Lai Siangtho nei lecin, na Lai Siangtho sungah nang study nei lecin, ni khat in chapter khat hoih takin ah haizan ngiatin sim lecin, gen nuam lua kisa phul kei ding ahi ve. Den ciangin ciahkhia in ah singkung khat puk le zong a gen ding hi ve. Na um uh na, kuaman i im thei lo ding ven. Lampi tungah singhiang khat na om le zong, ka mawtaw ka hawl le ka mai-ah singhiang khat na om. Kuaman la phattuampih lo ding, na ci zong damtuam lo ding, gen lo a kiom thei lo ahi ve thuthak ahi na. Tua ciangin ah na lungsim sungah thuthak Pasian i hopihna na ngah nak le nang pen a tawntunga a baihsa om den kei ding, kiging lo, lasak ding theih kei veng aw cih mawk pen. Evuai khangno vai vet lo ahi ve, na ci uh hia? Ka lungsim sungah bang ahi? La sa den ning, ka lungsim sungah la sa den ning, tua pen mi piangthakte ahi ve. Mi piangthak Jesu tawh kiho a, Pasian tawh zingsang sima no suah den a, a kum a khiam den keite ahi ve. Tua dingin Topa in eite thupha hong pia hen. I zatkhiat kei leh maw, singgah lawh sunga koih tawh a kibang ahi ve. Apple khawng na lo lo unla, na lawh sung uah na koih, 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 koih. A tawpnate bangci na koih masakte uh? Muat. Tua a lawh nangawn bangci? Namsia. Tua ahih mana nitak sim ahi zongin ah, hun bawl, Lai Siangtho sim, thu ngen den kei, biakinn pai, Sabbath school sin, sun hun pia thu ngai, ewe ngai, thu hoih tampi tak ngai ngai, guang guang guang, hong kihehsak, zang nai tuan lo, hong kinuamsak, zang nai tuan lo, hong kilungdamsak, zang nai tuan lo. A tawpnate bangci? Hoihsak kuamah om lo hi zen ahi ve. Mi khempeuh a veka hawm thawh. A muan zong om lo. Kifit pen in te cih zong om lo. Bang hang? Zangkhia lo ahih ciangah amah a hoih pen ding, amah a thei pen ding tangta. Vawhlung a sui ngeite, a suih zawh loh, a suih loh kum 10 bangte kingap lai zen uh ahi ve. Nidanga kum 10 lai-ah a singkung kah khawng a kimuang mawkmawk mi om ahi ve. Aina, i lawp cil lai, i gen nop lai, i gente pen i gen kik ding ciang om ding, a suak ding khawng sa in. A mun bang hi paka le. Sim ngei kei lecin. Zang ngei, nidanga zong gen ngei. A hiang a kuma phata gen nawn lo, nei nawn lo, nai ciang a thu la thei si, om ngel ve aw hi tai ve. A tawpnate bang ci? Lai Siangtho in ci hi. Tua pen a pai ei ta ve. Tua hanga Pasian tawh nisiminah no suah dinah thak suak det ding i cih pen la sa hiauhiau ding. Ko kiangah Palian Sian Lian a ci inah la sa den ding cih mawk pen thupi mawk. Heh pipi khawngah bel la kisa vet lo hi mawk in ci ei ve. Supaisate khawng in hong hehsak a, nasepna khawng lasak ding khawng pen a haksa mahmah hi mawk in, la sa den ding cih pen mi lungnuam mahmahte bekin la sa ding hi ci ei ve. Aina, i lungsim sungah la hoih pen la khat hong kisasak leh bang la sa ding i hiam? Aina, tua la sa ning ei cia kiging kei ding zong hi lo. Ka lai-at nu inah zil a cih pen in bang gen hiam cih leh, zingsang tungin tho in, koimah pai nai loin ka lupna panin thu ngenin Lai Siangtho simin ka om teh, ka pusuah teh hymnal late hong suak hi ci. Hymnalte maw? Ei ai le ZBC late hong suak hi ci. Tua hi lo inah thungetna pan pusuak inah, ka lung hong nuam pian leh la tuamtuamte hong suak hi ci. Kibang kei ci. I ki-ap a, i thunget a la hong suak khat leh ki-ap khol lo a, i lungnuam mawh lo, la din muh khawng tum hiauhiau pong la i hih pen. I la i hoihsakte, Pasian a dinga hoih maw hoih lo cih zong om tua la hong suak zong kibang lo hi ci zen ahi ve. Tua nu i Pasian upna khat pen bang om hiam cih leh, a lingkhei mangsak teci hong pang zen ahi ve khat ve. Ka lingkhei pen ka koihna thei lo zon cih taka zong, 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 zong ka tutna nuai tengin teci zong a teci hong pan laitak bang ka lungsim sungah bawal mah ka lei ziau lo ahi de ci. A tua lungkham zen ci. Tua khit ciang ka cih nading ka theih nawn loh cianga thu ka ngenin, thu ka nget leh ka khut ngakna i a gei-a na om hi ci. Thungetna i thupina teci panna. Tua nangawnah aman Pasian muang ci, kei pianthak lawh hi zen kai ve. Lingkhei mang nangawnah zong Pasian koh ding hi mawk ei ci, ahi mawk mah ve lecin ken pianthak lawh kai ve. Halleluiah. Eite zong tua bang mah in a piangthak dingin Topan thupha hong pia hen. Pasian muanna i cih pen a neunote ah i pat ding ahi. Tua hanga a neuno a citakte bang ci, a golpi ah zong citak semsem ding cinah eite Topan hong hilh phapha hi. In, denah i sih cimit dektak, i tan dektak pen bang hiam cih leh gam ahi ve. Gam. Hiah Titus a lian 3 a neu 7na sungah bang ci? Tua pen ama hehpihna hanga diktansak, nuntak tawntungna lametna a nei goluah i suah theih nading ahi hi. Gamluah i suah theih nading, Pasian tate i suah theih nading pen a tan dektak hi zen hi ve. Nang le kei tawh kisai lo, a hiang tan dektak hi zen hi. Koi banga tan dektak? Hih tengah i tan dektak laina pen Johan 14 a neu 2na sungah Topa Jesu in a sih ma bang ci? Note om nading, ka Pa inn sungah om nading tampi tak om hi ci. Tua tan dektak zen hi ve. Na phawk kha uh hia, bang dana tan dektak hi a? Mangmuhna lian 20 a neu 6na sungah bang ci? Pasian tawh tuate Khrist le Pasian i siampite hi ding uh a, kum 1000 sung vantungah Pasian tawh mangkhawm ding hi. Tua tan dektak zen hi ve. Koici banga tan dektak hi hiam? Korintu masa sungah en leuleu leng. Hia Korintu masa a lian 2 a neu 9na sungah lungsim ah zong i ngaihsut theih ngei lo, i mitkha zong, i bil ah zong, aina, i gel ngei lo, i mit in zong a muh ngei nai lo tua gam tan dektak zen hi ve. Bangci banga tan dektak hi hiam? Hih kamciamte tawh kisai ah i sim cimit dektak, i tan dektak hi gen phapha hi hang. Bang hangin a tan dektak i hi hiam? Topa Jesu, Isaiah in hong genna, Isaiah a lian 7 a neu 14 ah mihing in ah tua tapa khat hong suak ding a, ama min pen Emmanuel kici ding hi. Tua nu in tapa nei ding a, Emmanuel kici ding hi. Emmanuel pen bang ahi? Eite tawh Pasian omkhawm. Aina, Johan in tua pen thuthuk hi. Hih mawh neite tawh omkhawm pen ka ngaihsun zo kei hi. Thuthuk hi, hi mai ahi ve. Hia lamgei ah mite simmawh, na gugu, mi thatthat, mi mawhpa, mi mawhnu khat, hia pa in a it pen a thuthuk hi, telsiam zo keng a ci ahi ve. Topa Jesu pen bang hanga mawh neite, mawh neite siampite zong, Farisee-te zongin siahdongte in va naih a le, na thei uh hia? Farisee-te ahih leh mawh neite le siahdongte in kihta uh ahi ve, lipkhap uh ahi ve, neh ngam lo uh ahi ve. Ahi hang phak neite nangawnin Topa na ut leh nong damsak thei hi ci ahi ve. Bang hang? Topa Jesu kammal panin ah mawhsakna bangmah om lo, hawmthawhna bangmah om lo, itna vive ahih ciangah Jesu pen mi khempeuh in mai ngap e. Farisee-te ahih leh bang ci, na thuak ding mai ve, hong kigengen hi ven, a thei lo hi kei ve cin. Pasian in Adam le Eva kiangah, a thei lo hi kei ve uh cin, tua tangguak a na om uh, na buk ding mai ve, thuak phot ta dih vo, a ci a. Ci lo, na sa mahmah hi ve. Topa Jesu pen mi mawhsak lo, mi kawk lo ahih mana mawh nei khempeuh in amah mai ngap in ama kiang huhna ngen ahi ve. Tua Jesu lungtang, tua bangin ah Jesu hong thuaknate Isaiah 53 sungah Jesu zia le tong hong kigelhna pen nang le kei etteh theih dinga, nang le kei thalak theih dinga hong kigelh. Tua Jesu pen mihing in ah hong piang in ah, hiah i sih cimit diktakna simkhawm ni guai, a ngaihtakin. Khat, nih, thum, kia sang ngaihsak zo. Khat, nih, thum. Pa aw, na ut leh hih hai tawh hong kipelhsak in, ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi zaw hen, a ci. Tua ciangin Pasian in, aw, hong kipelhsak ning ei ci leh bang ci ding? No a dinga omna tampi tak a om hi a cihte, Senten bawl liau ding ahi ve. Bawl liau. A thei uh, Maliam ten bawl liau ci bang ai tam zong thei khang. Lametna teng a bei ding e. Pasian ta cihte zong a om nawn lo ding e. Aw, hong ciah mai o ka ta, hehpih huai luate. Na nu na pate, pitekte, na veng na pamte aw na zau hia? It i ci ta teu ta zongin tua ciang hihsak ding hi buang sam kei e. Na za ngei uh hia? Amau zong a hih zek kei ding maw? A tua zah ciang sepsak sam ding maw? Vantunga om i Pa in hong it kei leh, hong ciah mai le law hehpih huai. Khua ul sisan luang lianga thu ngena hih banga na om zuzen. Ka ta hong ciah kik o ci leh, i lametna teng khempeuh a bei a si cimit ding hi zen hi ve. Ahi hangin ah i Topa Jesu in bang ci? Pa aw, haksa mahmah. Nang om lo na hi hiam? Hong nusia na hi hiam? Kidawng lo ahi ve. Tua hai a dawn ding haksa sa mahmah. Mite khempeuh i mawhna puak ding haksa sa mahmah. Thu min tau in Gethsemane huanah pawl zawn a muan zawk deuh thum teng kiangah no zong no bek no teng kong muan hi, hong pai tuam deuh la thu ngen dih ve ua. Khatvei pai nak sia, pai kik thu ngen. A dangte sam ding hi leh la hih thumte sang a suk zaw hi lai, genna vet om lo. Pai kik nak sia. Tua zah dongin tu laitakin pawlpi mite i tua ci ding hiam? Hun nunung hi ta ci ta leng, Lai Siangtho sim zaw deuh ni guai, thungen tua cih zaw deuh ni cih om lo. Pasian ading i sep theih tampi tak om ve aw, la siam zong hon khat om ve ang aw, tua ci om ve ang aw. Gospel paina dingin i vacation te zang khawm ni ci om lo. Ka vacation bei ve aw. Pawi siam ding. Pasian ading a vacation bei. Vacation bek Pasian adingin zang kei leng a kua ding zang nawn ding. Ka vacation te, ka FL te, tua ding zang ding hi. Ka innteknu bang thupi mahmah hi. Effort om ding ci a man, nai nih a vacation la ziau ahi ve. Nai liang ciah leuleu ahi ve. Vai siang kinawh kei cih zong om se lo ahi ve. Tua bangte Pasian i thupha piak takte ahi ve. Tua Pasian thupha hong piaksak takpi ta hen. Tua dan zong mi tampi tak om lai hi hang. Tun hih tengah ngaihsun le, i Topa Jesu hong kikhamna, i Topa Jesu hong itna. En, ang sung khual lua in, sawma khat cianga tam cih taka tamin tua teng tawh eu kei dingin, gospel khawng paisak dingin, biakinn lam dingin, bus hih nei dingin, mawtaw sanginn khawng hih dingin, a kua teng pen thunthun dingin, inn hoih pipi lam dingin, a kua teng pen hawmthawh cih taka hawmthawh in, a sawma khat teng pen iplah cih taka iplah, eu ah. Eu ah phawk uh hia, Eden huanah singkung tam cih taka tam, a laizanga pen limtuak, kipil le kilawm ci sese. Tua ze-etna pen nang le kei tungah hong om ahi. Mawkmawk lo. Lauhuai, lauhuai. Topa in a telsiam dingin eite thupha hong pia kim ciat ta hen. I Topa Jesu hong kipiakkhiatna le ei kipiakkhiatna i ki-et cianga i lawmte zong gensiat nading om lo. Aw Topa, kei hi ing ei. Hih pawlpi sungah kei piangthak leng hih pawlpi a piangthak hi ziau ei. Hih kei, ka innkuan sungah kei piangthak leng ka innkuan a piangthak hi ziau ei. Kei hi ing ei, kei hi ing ei, kei hi ing ei. I vekin ci kim ciat leng nak nop ding ven. Topa Jesu hong kikhamna i ngaihsut ciang, Topa Jesu in mawhna puak ding pen haksa sa mahmah. En zong i lawmte mawhnate, siapa i mawhna a khialhna teng ei tang kei dingin siapa om laulau ding cih zong puak hak mahmah. Upa teng i gelkhialhna teng khawng ahi zong, pawlpi mite, i nu le pate i hihkhialh teng pen ei hong thuaksak. A pastor pa in bang ci hiam cih leh, amau a nau tum pen uh, a nau, amah le a naute khat kum 10 bang kikhai uh ahih cianga, ka nau hong thawh nak leh a si lai hi ung ci zen ahi ve. Ka nu in na nau i deih pia, a kimawl nop le sawn, a pai nopna teng paisak, amah hihsak masa, ka nau hong thawh lian le ko pen a si lai hi lian hi ung ci zen ahi ve. Tua dan sanggam a nei ci tampi tak tua khat i ngai maw? I naute sila kihi lian thei ve. Tua pen Jesu itna tawh, itna mit tawh i et cianga, ama tungah aw nidang ciang hih tenga tai belbelte aw, kumpipa tai lo maw? Kumpite kumpi, topate topa i tai lo maw? Kei tawh kisai hi lo maw? Aina, kei tawh kisai hi lo maw? I huh theihna bangah huh to a i om ding pen Jesu zia le tung si cimit dektak. Pa aw, nang deihna bang hi hen. Vantungah Pa Pasian in na sa mahmah, nailang sung khua mial ci zen ahi ve. En ngam lo ve. En ngam lo. En mawhna khawng i ut bang bai bawl ziauziau hang, mawhna pua ding pa in haksa sa, na sa mahmah, na sa mahmah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa hong itna i lungsimte hong lawng henla, aw, a si cimit diktak panin Topa nang nong hon zen a, Topa lungdam sing e, nang ading ka hih theih ding bang om ahia Topa? Nang ading ka kipiak theih ding bang om ahia? Kum 10 bang na hong semsak khin cin a, innte hong lamsak khin a, innte hong neisak khin cin a, suan le khakte hong pia khin cin a, bang a le Topa ka hih theih ding? I lungdamnate i inn ah hong pai le maw, nuam peuhmah ahi ve. Gan gawh tawh, sa gawh tawh, ma tawh, off day bang lai-in a ki-om kei ahi ve. Tua sang i Topa tungah bangzah tak nak lungdam uh ahi ve. A si cimit ding lian, lametna bangmah om lo ding lian. Khat en lai ni. Mate lian 27, a neu 42 ah. Simkhawm leuleu ni, khat, nih, thum. Amaute in, amah in midangte honkhia zo napi, amah le amah kihonkhia zo lopi, amah Israelte kumpi hi ven. Tu laitakin singlamteh tung pan hong kumsuk leh amah um ni. Jesu in za in na mu hia? Na hakzak ding ven. A laisai. No hong um lo maw, nak kum thei veng. Kumsuk henla ciahto lai le bang suak ding ei. Topa Jesu a kiphasakna khempeuh Topa a Pa uh i khut sungah a ap ngiat ahi ve. Tua bangah a ap mana nang le kei in a si cimit ding, lamet om lo ding, Lai Siangtho sungah khempeuh a beka beimang dinga mihing khempeuh a si cimit ding kim lai. Topa in lungduai takin nong up ding uh leh ka nuntakna tampi tak om, hih tengah hong tuak sansan kei ning, genkholhnate na kan un ahi ve. Hih tengah a lungdam huai dan. Topa Jesu hong sihna hangin ah Daniel in bang ci ahi? Na ding, na ding, na ding, na ding, guk vei om zen ahi ve. Simkhawm leuleu ni, khat, nih, thum. Na mite le na khuapi siangtho in khialhna beisak nading, mawhna beisak nading, gitlohna thoihdam nading, tawntung thumaanna a tun nading, Hih li teng en pak ni. Topa Jesu hong sihna pen bang, khialhna beisak ding, mawhna beisak ding, gitlohna teng thoihdam ding, thuman thutak bangci, innkuan sungah, mimal sungah a tun theih nading, pawlpi sungah, khua sungah a tun theih nading pen Topa Jesu hong paina thu ahi hi. Tua bek hi lo, mangmuhna le kamsangte, ZIV in ipcip nading ci ahi ve. Seal pen ipcip nading cin ken, hia bang ciaptehna ci ziau ingin maw. Ipcip nading hi lo, seal nading ci ni. Tel lel ni mate, seal bel i zatzat hin Zopau suakta lel in. Kamsangte thu le mangmuhna thu ciapteh nading, te a gukna bang, siangthopa sathau kinilh nading. Hih Daniel lian 9:24 ah Topa Jesu ah hih sung, hih teng pen i innkuan sungah, i u i nau sungah, i khua i tui ah hong om ding pen Jesu i zia le tung Pasian tawh kilemkik nading, mawhna hangin Pasian tawh i kilemkik theih nadingin tua Jesu pen palai in ah eite a kisangsam hi hang. Jesu palai in ah nupa kikalah Jesu eite a lai-ah palai hong hi ta hen. Innkuan sungah Jesu palai hong hi ta hen. Jesu kimaisak mah bangin, Jesu in hong it mah bangin a it thei dingin Topa in eite thupha hong pia hen. Hih Ezekiel sungah naupang ngek a kipai den a, Houston ah naungek a kipai banga eite i omna pen Topa Jesu in eite hong hotkhiat nopdan, hong gen nopna, note a kilawm mana kei ka tapa hong pia hi lo hing, kong it mana ka tapa hong paisak hing, note tua mah bangin khat le khat a ithuai manin a ki-it hi kei un. Aina, a kilawm ahih mana a kihehpih hi kei un, ci-in ah Topa in eite hong hilh ngekngek ahi hi. Jesu in eite adingin sihna thuak hi. Koici bangin ah Topa Jesu in nang le kei adingin sihna hong thuak ahi hiam? Mihing adingin sih teitei a kul hi a, Jesu hong sih khit ciang bang ci ding ci ahi? Thukhenna. Siang mahmah hi ve. Topa Jesu hong sih khit ciang thukhenna hun hi ding hi ahi ve. Tua thukhenna bang dan a hi ding? Hebru lian 9 neu 28 i et ciangin, amah a ngak tinten, ZIV a bel tinten pha lo ahi ve. A Mang lai-ah eagerly ci se ahi ve, eagerly wait ci se ahi ve. Ngak tite lawp takah amah a ngak tinten hotkhiatna puak dingin, tuate a honkhia dingin. Topa Jesu a ngak tintente Pasian honkhia ding hi. Tua a hotkhiatte in bang ci ding? Nihvei sihna tawh kipelh ding hi ahi ve. Topa Jesu nihvei sihna tawh kipelh ding bang hang? Topa Jesu nihveina hong kum ciangah amaute laktohna pha ding ahi ve. Tua pen nang le kei in Topa Jesu i ngak tinten leh, note na hih uh leh, na mawhnate uh leh na khialhnate uh a simang na hih uh ahi hang, ka tapa in a ci Pasian in. Mihingte khempeuh mawh khin a, tua mawhna hangin sihna hi ahi hangin Jesu Khrist hangin tawntung nuntakna ahi hi. Roma lian 5, a neu 6 pan 9 en to ngiamngiam lai ni. Vangliatna i neih loh lai ngaihsun dih vo. I zat ding. A ithuai loh laitakin ahi ve. Vangliatna i neih loh laitak, a hun laitakin Pasian mi lote adingin Jesu hong si hi. Hia nu a kilawm mana en a huh hi lo. Hia pa a hoih mana en a huh hi lo. A kilawm loh laitak ma i huh pen huhna hi. Mihoih adingin a si ngam a om kha mah ding hi. Mihoih pen, hih mihoih le mi thuman kibang lo zen ahi ve. Sim phapha, sim phapha leu cin. Mihoih adingin a si ngam, a si ngam mawh lo om kha ding hi ci. Mihoih adingin mi si ngam mah ding hi. A hiang thuman khat adingin a si ngam kuamah om khol lo ding hi ci ahi ve. Mihoih le mi thuman bang kilamdang hiam? Ahi hangin Pasian in eite hong it takpi ahih manin ama hong itna i mawh laitak nangawnin a tapa Jesu Khrist hong si hi. I mawh laitaka hong si ahi ve. Tua ciang it ding kilawm lo laitaka eite hong ki-it ahi ve. Si lakah, mawhna lakah kidiahdiah kim lai i Topa Jesu hong si ahi ve. Ama sisan hangin nang le ken diktatna ngah khin i hih ciangin hotkhiatna, ei adingin lametna om semsem hi. Mangmuhna lian 2 a neu 11na sungah pawlpite, bil a neite in kha thugen hoihtakin za ta hen ahi ve. A Zomi in bangci ding? Nihvei sihna tawh a kipelh ding hi. A Zomi in sih, nihvei sihna panin a suakta ding hi ahi ve. Bang hang amaute in Jesu ngak keikai ahih manin nihveina a kumkik ciangin lato ding ahih manin nihvei sihna ah Pasian a ngak tintente, dena bil a nei a a zate in nihvei sihna thuak kha lo ding uh hi. Nihvei sihna i cih bang ahi dia guai? Nihvei sihna. Nihvei sihna thu en sai ni. Matthai lian 13 a neu 41 ah mihing tapa in ama vangliatna vansawltakte hong paisak ciangin bang hi ding? Mawhna a piangsakna khempeuh le ei lai-ah gitlohna ci ei ve. A Mang lai-ah lawlessness ci. Thukham om lo a a gamtang khempeuh a botkhia ding hi. Nihvei sihna tua ding zen ahi ve. Na inn sung uah sikan nei lo khat hong giak ding na deuh hia? Luphun lang nei lo dingin na leng la khanah music hong hong dingin nang ihmu nuam lua kisa zing ciang na sep kuan ding tho baih ding. Amah nai 11 la na sa kei dingin tha na ngah kei ding. Sikan nei lo, thukhun nei lo. A ut hun khat a hong kisil lia lua ding, a ut hun khatte tho ding, a ut hun khatte an hong huan ding. Gai lo lai dingin a kuang la na sawp lian lo dingin na koih mai vo den ciang sawp ning ei ci dingin a zing ciang na sawp nai lo lai ding. Tuate pen bang ci? Botkhia ding hi. Pasian in botkhia ding hi ci hi. Pasian in tua dante letkhan ngiat lo dan ahi ve. In hiah vansawltakte in amaute bang ci ding, a sa mahmah mei-am tawh meikhuk sungah a khul ding hi. Nihvei sihnate hi zen ahi ve. Tua munah kahna le hagawina a om ding hi. Tua hi ciang tuni inah Jesu ngak keikai lo ding i hiam? Mi tampi takte in Topa Pasian pen koi danga mu hiam cih leh, tangval khat inah lawm ngai ahi ve. A lawmnu pen ngaih cihtaka ngai, Sia Kim pute kingaih dan sang nasia zaw. A ngaih it lua ngai lua ahih cianga a sum neih teng, a hih theih teng, message a khak theih tawp khak, Viber zongin, Messenger zongin a tuamtuam hih. Sum a kisap le sum pia, sang a kahna ding kisap le sang kah pia. A tawpnate bang ci, ahi a nun it thei tuan lo. Sia Kim pu in bang ci, ei, nong it kei leh hong that ding. Ken hih zahtak hong zin khin. Ka tapa hong pia. Tua dan maw leh Pasian itna. Thugen tampi in Pasian itna tua dana gen ahi ve. Pasian na it kei leh kat le meikuang tawh hong khul ding hi a ci uh ahi ve. Pasian it in na it kei leh hong khul ding hi. Aina. Aina gang tua dan na za hia? Pasian pen mi in tua dana mu ahi ve. Tua hanga Khristian lo ahite in i Pasian pen dena tangvalpa banga mu ahi ve. A fair hia? Ken hong ngai mahmah, an hong taih, na neu tungah ken puan hong guan, nong it kei a, nong ngaih kei a, nong tenpih kei leh hong that ding. Tua dana Pasian mu mawk ahi ve mi tampi tak. Tua dinga Khristian tampi takin Pasian tua banga pulpit tungah Pasian thu gen mawk ahi ve. Pasian in tua dan maw leh, na it kei leh aman hell khuk sungah hong khul ding maw leh. Na thugente na ngaihsun kik dih. Na kampaute na ngaihsun kik dih, Pasian zia le tong koi dan hiam? Pasian nang it mahmah hi, ama thu mangin na man kei leh hell khuk sungah hong khul ding hi. A tom penpen ahi ve. Tua pen sermon a mi tampi takin tua bang gen kha hi ve. I Pasian tua bang Pasian hi lo, itna tawh kidim Pasian hi. Pasian in hell khuk sungah khul dingte kuate? Mangmuhna 11 neu 18na sungah bang ci? Leitung a siasakte, amah a siasakte ahi ding hi. Naupang no amau le amau kimawl inah a kitot lian uh ciang bang ci ahi? Nu le pate lut. Aina. Nang kia om lel dingin bangmah na suksiat kei le Pasian in hong koih lel ahi ve. Ahi hangah nang suksiat loh dingpi na suksiat leh khawl ahi ve. Pasian a pen dena tangvalpa ci ni maw, Sia Kim Pu tawh i gente hin a khasiat le zong kithum kei ding hin cin mate. Kithum liang bel om sam ken cin ko. Sangkah khawm Sia Kim Pu pen ka sangkah lai vuah hi tan a phai ve. US ka tun ciang hi tan a phai ve. Lawm ngaih a thupit dan ka cihna. Tua lai-ah man lawm ngaihte thei nai lo neu kiukeu. Lawm khawng ngaih ciang an khawng, an kam khawng hong dim e. Aina, an khawng ne zo in hong khangto pi e ai ve. In tangvalten, khangnoten bel na lawp pah sam kiun la. Cia Kam Khen cih dan le kum 25 khit khawng ciang lawm ngaih khawng na kipan leu cin. Tua hi leh ko dan bang ding mate. Zekai nai lo ding. In, nihvei sihna pen Pasian in a koih pen a it lote phaksa nong it kei leng khul ding a ci hi lo ahi. I telkhialh loh ding ka deih luat man ahi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua bangin ah nihvei sihna om dingte pen Abraham, Isaac te tawh, kamsang dangte tawh huang sungah i om kei leh bangci ding? A pua i na om ciangin na tel dinga, tua ciang kahna le hagawina hi ding hi. Damtak damtakin paito ding hanga, upna nei a itna neite i gah le upna le hehpihna itna nei lote gah tun zing le thaite a zom toto ding hanga, nihvei sihna la om, khatvei sihna pana thokik la om ding, tuate koicite hi ding hiam? Lametna le Pasian itna a nei le a nei lo kilamdanna thu a sin toto i hi hi. Jesu sunga kibaptai khin eite in sihna sungah zong a kibaptai zo i hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin bang hangin mawhna bawlbawl ding na hi uh hiam? Jesu tawh kitui kiphum khin hi lo na hi uh hiam? Bang hangin a kilamdang zek sam lo ding na hi uh hiam? Khristian hi napi in ah, Pasian um hi napi in ah, na kituiphumte hong sawt khin ta a, bang hangin ah na kituiphum lam mangngilh ding na hi hiam? Leitung taksa deihna khempeuh bang hangin sisak lo ding na hi hiam ci-in ah eite hong kiphawksak hi. Eite sih nading munah amah hong kikham zaw hi. I mun kilaih ahi ve. Eite a si ding mawhna nei hi ciah, eite a si ding kim lai Topa Jesu eite tang dingin hong si hi. Johan a lian 1 a neu 2na bang ci? Tua Jesu a sang khempeuh le ama min a um khempeuh Pasian tate suah nading thu a pia hi. Min i cih pen bang ahi guai? Min i cih pen zia le tong ahi ve maw? Ka ut bangin hong ta, hong om leng zu khawng dawn in tua ci leng min sia min dai kici ahi ve maw? Min i cih pen gamtatna zia le tong character kici ahi ve. Pasian i min a umte khempeuh, Pasian zia le tong a umte khempeuh Pasian tate suah theih nading ngah ding hi. Rom a lian 3 a neu 24 ah i et ciangin ah bang ci? Eite in a khawnkhong a piak Pasian i diktanna eite thalawh hi lo, a khawnkhong ahi hi. Hih sisan hangin ah, sisan upna tungtawnin ah eite in mawhna thoihdam nadingin ah Pasian in ama tapa eite adingin hong pia ahi hi. Tua tapa in nang le kei adingin hong thuaksak in ah, nakpi takin den a i cih danin si cimit dektak Topa aw, hih hai tawh, Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in cih ngeungau pen naupang no khat i kahna hi lo. Kum cing khat i kahna hi a, Pasian tapa in nang le kei adingin leitung mawhna pen giksa mahmah ahihnate eite hong phawk thaksak nuam pahpah hi. Hih bangin ah eite tungah thuman thutak, Pasian i thumanna, mawk gup het lo, mawk hotkhiat het lo, hong pumpai lo ding, vantung tun ding ciangah zong vantung mite muan mahmah ding teng a la to ding ahi ve. Na ci uh hia? I pawl sungah zong hihte member dingin i sang ding hiam? Ci a khut bang lam dandan hi ve ang. Vantung mite in hong tuai ding ahi ve. Hiah Pa Neu a pa mah ding hiam? Vantung mite in ciaptehna laibu, aw, Topa, man ei, Pa Neu zong kilawm ei. Vantung mite in vote a la ding uh ahi ve. Investigative judgment i cih tua pen. Vantung mite muan loh khong pai leng hong neh ngam lo ding uh ven. Ei pa, ngawk pai mawk ei. Pasian mawk lak lo ding. Tua hanga Pasian bekin mi lungsim thei ahih cianga, leitung vantunga omte nangawnin lungsim thei lo ahih cianga, Pasian amau muhna ah a citak mahmah dinga, a muan mahmah dinga, Pasian a tel lah dinga tu dong hun a sawt hi zen ahi ve. In, Hebru a lian 9 sung i etsuk lai ciangin, Hebru a lian 9 neu 15na ah, hih thuciam thak Jesu, thuciam thak, thuciam thak Jesu palai. Jesu pen thuciam thak hi ta ahih ciang, i sungah thuciam lui ahi taksa deihna khempeuh nusia dinga, thuciam thak ahi Jesu deihna khempeuh tawh eite nungta ding hi hang. A luinate bangci nusia dinga a thak nuntakna i cih pen thuciam thak tawh Jesu tawh nungta ding hi hang. Pawlkhat in hia tangah Lai Siangtho thukham 10 pen thukham lui sungin thuciam lui hi in, hih hun pen Lai Siangtho thak hun in thuciam thak hi. Tua bang hi ziauziau lo. Mosi te hun lai-in ah zong, Sinai hun ah zong amau a dinga teel ding mah na om veve hi ve. Tua hun lai-ah zong Ezekiel 33te i et ciangin ah zong thuciam thak kong pia ding hi, 31te ah thuciam thak kong pia ding hi ci-in. Thuciam thak i cih pen Jesu tawh nuntakna thak, taksa deihna khempeuh nusia, ama deihna banga nuntakna pen, sorry, thuciam thak ahi hi. A kiciamsa tungtawnin go luah theih nading pen Topa Jesu eite palai-ah hong kikhamna, hong kikham kei leh pen bangci hi? Si cimit ding hi hang. Eite tatman ding amah kipia zo in amah eite adingin hong si hi. Timote masa a lian 6 a neu 19na sungah bang ci, hong tung ding tua khang hun adingin tu-in ah bulkip ading goluah a lamkhol na hi un ci sian ahi ve. Hih leitung ading hi kei. Inn lam zawh nading hi kei. Pasian in nang le kei adingin vantungah om nading bawlkhol ahi ve. Hih om nading bawlkhol cih pen a taksa om nading bek hi lo ahi ve. Hell khuk sung ding maw, vantung ding hiam cih om nading ahi ve, a buaipih pen. Nang i lup nading, nang i an nek nading bawlkhol ding hi leh baih lua. Om hen oh ahi ve. Ama i bawlkholh ding pen bang, hong paisuk ma, hell khuk sung ding maw, tawntung nuntakna om ding maw ahi ve. Tua a tichia mahmah khit ciang, a dikte na dik lai un, a mawhte na mawh lai un, a manlan kong pai ding hi ahi ve. En a tamzaw in bang ci, a hia a innpi ding a bawl kei pah ding khawng, a taksa tua khawng mah om pah kha e. I vai khempeuh, hell sunga dingte zong tichia mahmah, vantunga dingte zong tichia mahmah a om cianga Topa Jesu hong pai ding ahi ve. Tua hi ciang hih tangah gentehna khat tawh man ni inah. Hih Leslie Weatherhead a kici pen i laigelhna sungah naupangno khat, Leeds khua a kici a om naupangno khat i tangthu hi inah. Amah pen tan 3 tan 4 kim khawng hi in, pasal no hi inah, zawng inah a pa in nusia hi ve. A pa in nusia in, a nu in a tapa a cin dinga la, an nek ding om lo ciang na a sep loh phamawh ciang nasem dinga va pai inah, nasem dinga va kuan khia hi ve. Nasem dinga pai cianga a tapa kiangah, ka tapa aw, nasema ka pai kalin na vak vet kei in maw, inn sungah na om khinkhian in maw, bang lo khat hi kha leh, mi gilote khat in bang lo khat hong hi kha leh hoih lo ding ahi maw, ci inah a inn a nusia hi ve. Tua cianga a nu nasep kuana pai in, a nu nasep kuan kala amah hong vakin, setbing tawh hong vakin, hong accident in zato tung ahi ve. Zato hong tungin, tua le a nu hong ciah cianga zato ah a tapa a om lam thei. Zato ah a pai cianga nurse te kiho inah, nurse ten a nu kiangah, na tapa pen lam pai thei nawn lo ding hi ci. Tua pen a tapa in za hiau. A zak cianga a nu tawh kiho khit cianga a nu a tapa kianga pai inah, a tapa in, nu aw ci, hawi ci, nong it hiam ci. Hong it mah ing ci. Nu aw ci, hawi ci, nong maisak hiam ci. Hong maisak ing ci. Nu aw, nong it a nong maisak leh kei pen lam pai thei nawn lo ding cih denin nurse te gen za ing. Lam pai loh ngal a dang ka hih theih khempeuh na thu hong mangta ning ci. Tuni inah Topa in i hih theih lohte hong kal lo a, Topa aw, ka mawhna nang maisak a, nang hong it na hih ciang, ka hih theih lohte bel gen theih om kei, ka hih theih khempeuh Topa nangma adingin hong hih ning a ci kim ciat dingin Topa in thupha hong pia hen. Lungdam hi. Zing cianginah mihingte phutkhak buaina bang hi zen hiam? Mihingte in bang hang i phutkhak? Aina, mihingte i phutkhak buaipihna thu gen ding hi hang. Lungdam hi. Topa in i kitangsap banginah mimal kim tungah a Kha Siangtho hong buak henla, tuni a kipanin a thak suah ding. Na mai uh a tai zaw deuh hia guai, nitak thum ta, nitak thum hong pai teng khut hong lam dih ve uh guai. Inn nupa kikal khawng, innkuan sung khawng, unau sung khawng, nasepna khawng a nuam zaw deuh hia guai. A nop zawk kei leh thu nakpi takah i nget kul ding ahi ve. Aina, nai khat nai nih bang tung ngimngem, tua sungah i khanlawhpih ding. Ai, tua pen i deih bulpi pen ahi ve. Hia midangte piangthak ding hi lo. Mi ei mahmah i pianthak cianga kikuang khit in kilawh ding hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Lungdam hi. Hello. Hello. Hello, tuni-in ah thu manpha tampi tak i zak ngei loh mate, zong i ngaihsut khak ngei loh thu manpha nam tampi hi. En tua za khempeuh a ciamteh zo ngiat ding le a nuntakpih ding Topa'n thupha hong pia hen. Khalam a kai teng pai to la, la khat sa ni. Na ziat lam khut tawh i vekin na sa na, i vekpi na ding ni mah tawh. Tua tawh den ciangin a siapa i thungetna mah tawh hunte khak ni na. Zing ciangin a zong tuni bang tek mai na, nai 7, 7 lang mah hi ding, kidang tuan lo, a hiang tung baih leng tua leh lemtang zaw maw. Aw, ca ban hi ta tel maw. 207 hi leh kilawm ei. Nangmah tatkhiat nading nunna na ngah nading, kei nuntakna kong pia, ka sih pha kong buangkhia. Kei ka nuntakna kong pia zong, nang kei bang nong pia zong, ken ka nuntakna kong pia zong, nang kei bang nong pia zong. Khang tawntung a nuamna na ngah thei nang in a, gentheihna kum sawtpi nang a ding kong thuak hi. Nang a ding kum sawtpi kong kim, kei hang bangtan na gim? Nang a ding kum sawtpi kong kim, kei hang bangtan na gim? A tangka pa in nuam ka tong khawm vanglian tuam. Nusia leitung kong thuak lungzuan dahna kong thuak. Nang hang hih zahta ken nusia, kei hang bang nang nusia? Bang hang hih zahta ken nusia, kei hang bang nang nusia? I Topa in nang le kei a dingin a nusiat tampi tak om in, hong it mahmah ahih manin i Topa kiangah thungetna nei khawm ding hi hang. Thungetsak nop ahi zongin na neih uh leh hih laidal tampi tak om in, thungetna ahi zongin, thu tuamtuam ahi zongin, dotna dawnna ahi zongin, hih tengate dawnna ahi zongin, a nei a lunggulhna om leh hih tengah hong la unla, hong khia unla, zingsang tungin ah, hong pia khempeuh a dingin ah thungetna khat kinei nuam ahih manin ah tua zong a thakin ah hong zasak nuam lai ing. I Topa Jesu hong kipiakkhiatna, a si cimit ding kim lai hong hotkhiatnate lungngai in ah Topa sungah lungdamna ko ni. Van a sangbelna munah om a nungta kong biak uh Topa, nangmah na siangtho in vantung thuap thumna, cherubimte kikal hehpihna tokhom panin hong ensukin hong hehpih lai na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Kote adingin lametna, hotkhiatna lampi nong honsakna, nong kikhamnate hangin na min kong phat uh hi. Na minthangin na gamtang zai ta hen. Gupna ngah ding tampite lakah Zomite tampi hong kihelsak inla, Zomi khempeuh in nangmah hong sangin pianthakna ka neih theih nadingun nangma Kha Siangtho huhpa kong ngen uh hi. Ka zak thute uh hong tawhkuang inla, nuntakpihsakin mite nek theih le nangma khephungah mi tampi hong tunna hong suaksak ta in. Nong kep lungdam in le gimpi tawlpi a hong pai khempeuh nangma i thathakte na piaksak inla, a lametna sangun a zaizaw, mihingte muh ban loh, ngaihsut ban loh, khuak sungah om ban loh thupha tawh na dipsak ta in. Zing ciangin zong hun nuamte hong zangsak kik lai in ci-in, lampi lamkalah nong kep ding lunggulhin Jesu Khrist min suangin lungdam ko-in kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai, hih tengah laidal dotna tuamtuam ahi zongin ah mate a om leh i hun kipat mate ah zong tom kimcing in ah hih thei ding. Tua khit